Эхиримжи вахтара чи гьукуматда, чи республикада, чи райондани мад и тӀуьгъуьндин вопросар, начагъвилин вопросар хкаж хьанва, еке инсанар, сенкӀе инсанар аватзава больницайриз, сенкӀе инсанар кӀвале проходитзава амбулаторный леченияр. ГьакӀ и кӀвалахриз килигна республиканский оперативный штабдини кьабулнава къарар, авунва определённый ограничительные мероприятия чи республикада, идаз килигна и чи райондани постановление главы муниципального района, чнани кьабулнава ихьтин къарар, хотя бы уменьшить тавун распространение вот коронавирусной инфекции COVID-19 чи районда. Идаз килигна до 31 июля 2021 года, ну, цӀи, рабочей группадиз ганвайди установка, чтобы инсанар 65 йис хьайибур, 65 йис и 65 йисалай алатнавайбур кӀвалахрал гьелелиг тежедайвал до 31 июля. Если гьа инсанрини 65 йис хьана, 65 йисалай алатнавайбурни вакцинация авунваз хьайитӀа, абуруз кӀвалахдай ихтиярни ава, амма абур кӀвалахал гьелелиг до 31 июля гьелелиг хьана кӀанзавай туш. Вакцинациядин вопросни акъуднавайди чна идаз килигна, сенкӀе планар чи районда, планы для сельских поселенийра, муниципальный структурный поселенийра, гьибурузни чна ганвайди определённый установкаяр по организации вакцинации. Ну, организация вакцинации чна лугьузватӀани добровольное начало, но инсанриз гзафбуруз чизвай туш, что процесс вакцинации и ограничительные мероприятия районда акъуднавайбур. Ибур авунвайди то, что чи райондани гьеле бес кьадар инсанри вакцинация язавач. Вучиз лагьайтӀа процентов, 60% акъуднавай определённое количество инсанри гьам ягъ тавуна, коллективный иммунитет чи районда жезвач. ГьакӀ и агалзава исятда, например, сенкӀе ограничительные мероприятияр акъуднавайди исятда разгар свадьбы, ман вирида мехъерар, муькуьбур авайди, еке проблемный вопросар ава, йикъа вад, 10, 15 кас къвезвайди администрациядал ихтияр це мехъерар ийидай, муькуьди. Но ихтияр залра, инал кафера, закрытый помещенияр, открытый помещенийрани запретитнавайди до особого указания, до улучшения санитарно-эпидемиологической обстановки вири Дагъустандани, чи райондани, в частности. ГьакӀ и темада вопрос жезвай туш, вучиз лагьайтӀа мехъерар тухудай вахтунда, муькуь торжественный мероприятияр тухудайла жезва еке скопление инсанрин, иски, по идее, са санитарно-эпидемиологический нормаярни абуру гьа вахтунда соблюдатьзавач, и гьакӀ и кьабулнавайди решение оперативного штаба республикадин, решение оперативного штабдин чи райондини, чтобы вот и свадебный процессар, и торжественный мероприятияр, день рождения, корпоративар, вот, закрытый помещенияра, открытый верандар авай чкайрани гьелелиг запрещатьнавайди я до улучшения санитарно-эпидемиологической обстановки районда. Кьейи чкайрални, исятда районда гила, фейи гьафтеда, например, чи районда кьве кас рагьметдиз фенва и тӀуьгъуьн куткана. Ну, кьейи чкаярни районда авазва, ну, кьейи чкайрани авайди сенкӀе ограничительный мероприятияр хьана кӀанзавайди я. Кьейи чкадал атай инсанрини соблюдатьна кӀанзава санитарно-эпидемиологический нормаяр. Хотя практически соблюдатьзавач. Вучиз лагьайтӀа я масочный режим гьа кьейи чкадал садани соблюдатьзавач, чпин гъилер ягъунар, чпин гарданар кьунар, чпин соболезнованияр выражатьдай вахтунда практически соблюдатьзавач гьабурни. Вот главврачди гана, гьикьван инсанар чи и начагъвал хьана больницайриз аватнаватӀа, гьикьванбур кӀвалера аватӀа, и основной причинани акьалтун и начагъвилер, муькуьбур, гьадани отмечатьна представитель Роспотребнадзордини, что и вопросарни связаны кьейи чкайрихъ галаз, и мехъерихъ галаз, и лагьай гаф я, что массовое скопление людей хьайи вахтунда инсанри, по идее, соблюдатьзавач санитарно-эпидемиологический нормаяр, муькуьбур. Гьа идаз килигна агалнавайди сенкӀе даже детский клубар, вусад аялрин скопленияр, ну, чи районда гила ихьтин еке чкаяр авач, кальянныяр, муькуь кафеяр, вири кӀвалахзавай даже кафейрини соблюдатьна кӀанзавайди полностью санитарно-эпидемиологический нормаяр. Ни алатай гьафтеда Роспотребнадзордин представителар, представитель районный отдел полициядин фена, проверка авуна са ирид-муьжуьд кафе, предприятие общественного питания, оказаться услугаяр инсанриз, практически са предприятиедани, са кафедани соблюдатьзавач норма, санитарно-эпидемиологический нормаяр. Гьадаз килигна инсанрилай кхьенвайди сенкӀе протоколар, дугурнавайди суддиз, ну, еке штрафной санкцияр авайди. Кьвед лагьайди, масочный режим районда отменятьнавай туш садани. Вучиз лагьайтӀа исятда тем более жёсткое соблюдение хьана кӀанзава, и разгар болезни, начагъзавайбур гзаф хьуниз килигна, масочный режим жёсткий тухузвайди я. Отдел полиции работникри проверка ийизвайди я, как на транспорте, так и кӀвачи фидай вахтунда, торговый точкайриз, туьквенриз. И адаз килигна заз лугьуз кӀанзава и руководителям предприятийрин, например, еке супермаркетар, гипермаркетар ава чи райондани, гьанал инсанар без маски туьквенриз ахъайна кӀанзавайди туш. Соблюдатьна кӀанзавайди, килигна кӀанзавайди. Если авачиз хьайитӀа, пожалуйста, представьте маски, если авачиз хьайитӀа, туьквендиз ам ахъайна кӀанзавайди туш. Вучиз лагьайтӀа начагъ инсан сад, например, чаз пелел кхьенвайди туш, начагъзавална, вучиз лагьайтӀа термометрический контрольни соблюдатьзавайди туш, гьана а кас фена хьайитӀа, сенкей инсанрихъ начагъвал жезва. ГьакӀ ма квезни тӀалабун я, просьба я, чтобы куьне гьарда вичин торговый точкада, торговый объектда инсанривай требоватьна кӀанда соблюдение масочного режима. ТахьайтӀа хьайитӀа отдел, сотрудник отдела полиции, Роспотребнадзордин куьн привлекать к административной ответственности. ГьакӀ ма инсанриз килигай вахтунда чна инсанриз лугьун ийизвайди по вакцинации, гьар ислен къуз чна совещание тухузва главади, гатӀунзавайди гьадалай. Сенкей инсанар гъавурда гьатзавач, гъавурда гьатзавай инсанарни ава, гзаф инсанри яб гузва герек авачир фейкриз. Исятда чи районда почти 2400 кас кьванди янава вакцинация авуна. Ну, са касдизни пис хьанвай туш, да, определённый какой-то сад-кьве юкъуз температура хьайибуру, сад-кьве юкъуз кьил тахьай инсанар ава, вучиз лагьайтӀа организмдиз вообще чи тийизвай препарат организм вводитьдайла какой-то реакция гана кӀанзавайди я. ГьакӀ ма герек авачир инсанриз яб гана кӀанзавайди туш. Исятда авай неудобствояр районда, и мехъер темада, и муькуь са корпоративар, са день рожденияр, хквезвай мукьва-кьилийрин патахъай, вири жезвайди то, что чна и процесс вакцинации лап слабо тухузва, лап слабо тухузва. И чна лугьудайвал, какой-то процентное отношение, 50-60% я тавуна инсанри и стабилизация обстановки по распространению ковида жедай туш. Уже йисни зур почти полный разгар я, то спаддиз физва, то тӀимил жезва, то гзаф жезва. Ну, гьакӀ ма и коллективная вакцинация тавуна, коллективные меры безопасности кьабул тавуна, чавай и ада ихьтин ограничительные мероприятия иляж жедай туш. И ограничительные мероприятия мусалди фида чизвай туш, с учётом гьикӀ развиваться жедатӀа ситуация с распространением коронавируса чи Дагъустанда, чи районда, идаз килигна уже кьабулдайди къарар, цӀийи распоряженияр, постановленияр, или снять, или, наоборот, усилить ограничительные мероприятиярни. Даже кӀвалера тухузвай мероприятияр, гила чпин близкий, чпин талукь мукьва-кьилияр авай, са свас гъана, муькуьд хьана кӀвале ийизвай мероприятияр, тоже квез просьба я, гьабурни тухвана кӀанзавайди я, лап тӀимиларни кӀанзавайди я къвезвай инсанар. Уже кафер патахъай чун вообще рахазвайди туш, ана полный запрет алайди я. ГьакӀ ма гьабурни соблюдатьна, близкий родственникар, лап талукь мукьва-кьилияр ятӀани, соблюдатьна кӀанзавайди меры санитарно-эпидемиологические нормаяр, кӀвализ атай вахтунда, кӀваляй хъфидай вахтунда, кӀваляй ацукьзавай вахтундани. ГьакӀ ма тӀалабун я и кӀвалахризни килигна кӀанзавайди жёсткие меры. Ну, инсанар гъавурда гьатна кӀанзавайди я, вучиз лагьайтӀа и жёсткие мераяр кьабулзавайди я, обстановка хъсан тийизвай кимя. А хъсан хьун патахъай и обстановка аслу я вири чалай. Если чна дуьз инсанриз яб гана, дуьз духтурриз, дуьз специалистриз яб гана, гьабур лагьанвай, абур соблюдать ийиз хьайитӀа, вакцинация темаяр, муькуь санитарно-эпидемиологический нормаяр, чна порядок жеда. И кӀвалахриз килигна гьар са инсанди, гьар са инсанди, гьар са хуьре, гьар са хизанда доводитьна кӀанзава инсанриз, что общий чна коллективный иммунитет хуьн патахъай чи коллективный безопасность районда жеда. Чухсагъул.